Azul fell-awen s umata, nessaram tgerrzem. Nekkni lḥemdullah ass-agi ferḥeɣ nezzeh mi d-mlaleɣ akked Nna Ṭawes At Qasi. Aṭas yagi ur d-nemlal ara imi tuḍen akka ciṭuḥ, ass-agi nefreḥ imi ula d nettat d tigejdit n taddart-nneɣ. Aṭas i iɛebba uqerruy-is, aṭas i yessefra yiles-is, nessaram-as teɣzi n tudert. Azul a Nna Ṭawes. Azul fell-am, azul, ferḥeɣ yes-s. Awḍeɣ lmut tikkelt-agi, lḥemdullah, atan ad nkemmel i wayen ma nezmer, ad nkemmel, ur nettwexxir ara. Ncallah, teɣzi n tudert, teɣzi n tudert. Ncallah. D acu d-tiniḍ ihi a Nna Ṭawes, ahat tcedhaḍ akk wigi ɣ-d-yettmuqulen akka? Cedhaɣ-ten akk, fkiɣ-asen akk sslam d azul d aḥmayan. Kruɛent wallen-iw merra, am yiɣriben, am wigad yellan da, am wigad yellan di lɣerba. Lḥemdullah imi d-uɣaleɣ, cedhaɣ-ken akk ula d nekkini. Cedhaɣ-ken akk, tewseɣ akk yes-wen. Tettnezzihем-iyi, ferḥeɣ akk yes-wen. Ferḥem yes-i, ferḥeɣ ula d nekk yes-wen. Akka, Nna Ṭawes, mi gezmeɣ awal-im s tament, d tamkarḍit ula d tagi daɣen de la bibliothèque, yecbeḥ wawal-is, tessefra ula nettat tettdawi akkagi, tessen ad tdawi adawi-agi n Leqbayel, aṭas n tlufa i tessen. Nna Ṭawes, ad d-tawiḍ ahat ciṭuḥ n usefru akka neɣ i wigad. Aṭas, berka tḥemmec agi yemmuten akka. Xalti-m berka mazal, alma wwḍent-d akk tlawin. Ahat d asefru n ucedhi mazal, mačči xalti-m berka, Nna Ṭawes. Win ara d-awḍent akk i tlawin. Asefru n ucedhi neɣ n ayen twalaḍ. Ucedhi, cedhaɣ-ken merra, cedhaɣ-ken merra. Ṣṣut-iw yeǧǧa-yi, ad awiɣ cwiṭ ɣef ṣṣut-iw yeǧǧa-yi. Ruḥ. Xaṭer ṣṣut-agi yeǧǧa-yi, ɛziz fell-i, yeǧǧa-yi, iruḥ-iyi. Wagi d ṣṣeḥ. Nniɣ-as ṣṣut-iw yezwar-iyi, iruḥ yeǧǧa-yi, mi yezreb yeɛjel tikli. Ammer d taɣawsa i tella, ad mmɣeɣ ad tt-id-ddmeɣ. Ammer d taɣawsa i tella, teshel i tuddma, ad mmɣeɣ ad tt-id-ddmeɣ. Imi d lǧehd yekfa-yi, leḥbab ula i xedmeɣ. Yehlek wul-iw d amuḍin, ṭṭbib ur s-yufi ddwa. Tasa-w teččeḥ d lebda, tɛebba lmeḥna, a leḥbab ssmaḥ yelha. A tiwaqurin ḥemmleɣ, a tigad i yi-ḥemmlen, ma mmuteɣ ḥeznemt fell-i. Am yeɛfu Rebbi a Nna Ṭawes, teɣzi n tudert, ncallah neḥwaǧ-ikem. Am yeɛfu Rebbi, mazal lxir ar zdat, ncallah a Nna Ṭawes. Yeǧǧa-yi ṣṣut-iw iruḥ. Xaṭi yella u mazal lbaraka, ncallah a Nna Ṭawes. Ma akken i d-nniɣ, d tajmilt ad tt-rreɣ, ncallah, d tajmilt ad tt-rreɣ i Nna Ṭawes At Qasi, d yiwet n tgejdit n taddart Iwaquren. Yessefra Rebbi allaɣ-is, melmi s-tqesdeḍ ad k-tini aql-in dagi, ass-agi terza-d beddemma i wakken ad nerr tajmilt daɣen i xalti-m Berka At Ḥmic, leɛmer twexxer aḍar, daymen tella. Ssarameɣ-am teɣzi n leɛmer, a Nna Ṭawes, awer yettwakkes wamḍiq. Iḥerz-ikem ula d kemm a taɛzizt, isem-ik mi ɣ-d-ibeggnen, isem-i nella, nekkni mi d-terziḍ ɣur-neɣ ur stehzayeɣ ara yes-m, lḥemdullah, ur stehzayeɣ ara yes-m, bayen mu zemreɣ. Lḥemdullah, akka. Bɣiɣ kan daɣen ad d-iniɣ, asmi ldiɣ irkel la chaîne-inu n YouTube, d Nna Ṭawes At Qasi i yekksen akukru. D nettat i d-yennan, zdem, aql-aɣ dagi, tenna-k ur ttagad, tenna-k win ixeddmen s nnif-is, ad neddu yid-s. Am iniɣ, awer yekkes Rebbi amḍiq-im, neḥwaǧ-ikem a Nna Ṭawes, akka d tidet, Dda Saɛid, ssarameɣ tajmilt. Lḥemdullah, tqerrbeḍ-iyi ur tebɛideḍ ara. Mdel-is ḥitna, argaz-im d alebsi-w, lḥemdullah, Rebbi ad nruḥ akk di tafat. Lḥemdullah, am akken i d-nenna yakan, nenna-d belli yettili akka ciṭuḥ n ukukru, ala beɛda ma telliḍ akka di Lezzayer, ad tiliḍ di taddart, meɛna mi ara k-d-yekkes lxuf umɣar lbaraka, dayen i d asirem. S Nna Ṭawes At Qasi, ass-agi tella tmaziɣt Musawi, nniɣ-d nettat i yekksen akukru i wakken tenna-k win yesɛan nnif aql-aɣ yid-s. Nekk ad am-iniɣ ihi s teɣzi n tudert-im neḥwaǧ-ikem, u mazal ad kem-neḥwiǧ. Nessaram-am tazmert n tzemmurt a Nna Ṭawes. Ssirmet-as ula d kenwi tazmert imi neḥwaǧ imɣaren-nneɣ. Tewweḍ ɣer lmut ussan-agi iɛeddan, meɛna lḥemdullah attan tuɣal-d u mazal daɣen ad teḥlu xir n wakkagi. Ad as-nini ar tufat a Nna Ṭawes. Tanemmirt-nwen.